Marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kepada kita taufik, hidayah, kekuatan, kesehatan, sehingga kita dapat berkumpul di masjid yang mulia ini, hadir pada ta'lim malam hari ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa kita. Mudah-mudahan Allah mengampuni segala dosa kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita. Mudah-mudahan kita berataan diberikan rezeki yang halal, yang luas, yang berkah. Dan mudah-mudahan kita diberikan umur yang panjang dalam keadaan sehat wal afiah. Dan mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sahabat beliau, kerabat beliau, istri beliau, dan zuriat beliau, dan orang yang meneruskan risalah beliau ila yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. روي عن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أنه قال. Diriwayatkan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sesungguhnya beliau bersabda, "من أصبح وهو يشكو ضيق المعاش فكأنما يشكو ربه." Siapa orang yang masuk di waktu subuh dan hal inya mengadu atau mengeluh kepada manusia tentang sempitnya kehidupan, tentangnya pahitnya kehidupan, maka seakan-akan inya mengeluh, artinya menyalahakan, maniwas akan Tuhannya. والشكاية لا تليق إلا إلى الله. Mengadu itu tidaklah layak kecuali hanya kepada Allah. Kenapa? فإنها من جملة الدعاء. Karena mengadu itu sama dengan berdoa. أما الشكاية إلى الناس فهي من علامات عدم الرضا بقسمة الله تعالى له. Adapun mengadu kepada manusia, mengeluh kepada manusia, itu adalah daripada tanda inya kada ridha dengan apa yang sudah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apapun yang kita alami, apapun yang kita dapatkan, mun handak mengeluh, kita mengeluh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala aja. Nggih. Karena mengadu kepada Allah itu artinya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau mengeluh kita nih kepada Allah, "Ya Allah, ulun kada mampu." Misalnya apa? Menjalani kehidupan kita, berarti kita berdoa kepada Allah, "Ulun, ya Allah, kada mampu, nang kawa itu pian aja, nang kuat pian aja." Artinya minta kuatakan lawan Allah. Amun kita baadu lawan manusia, manusia bisa apa? Kadada bisa apa-apa. Inya banyak duit, tu gin kada amun hakun jua mambarii, apalagi mahutangi. Terjalan, pinjam dulu 100 ya. Kada kawa kita apa, maadu-adu lawan manusia. Kita memerlukan duit, misalnya nih, handak bahutang, sebelum baucap lawan urang, maadu dulu kepada Allah. Tangah malam bangun, badoa kepada Allah, curhat kepada Allah, "Ya Allah, ulun perlu ini, ulun perlu itu, kadada duitnya. Ya Allah, pian maha kuasa, Paham aja tuh pian. No, biar bahasa Banjar. Kalau kita mengadu kepada Allah, menyatakan bahwa kita handak ini, handak itu, handak ini, handak itu, berarti kita itu baucap lawan Allah, "Ya Allah, berikan ini, berikan itu, berikan ini, berikan itu." Ketika kita mengadu dan menyatakan ketidakmampuan kita, berarti kita sudah memuji Allah. Jar kita, "Ya Allah, ulun kada kawa baapa-apa nah. Bisnis ulun pina amburadul. Bisnis ulun camuh. Baadu lawan pian ja gin ulun. Ulun kada, ulun berserah lawan pian aja gin." Harat. Apa aja bahasa Indonesia tuh, memelasnya harat, merayunya harat. Allah akan berikan jalan keluar asal kita meminta, asal kita mengeluhnya kepada Allah. Mun kita mengeluhnya kepada manusia, dikit-dikit kuitan diteleponi, dikit-dikit curhat lawan kawan, dikit-dikit curhat lawan manusia. Jar Allah Ta'ala, "Ai ja ikam, perkara ikam, urusan ikam, biar dah lawan kawan ikam nih, kawan ikam nang maatasi, aku lepas tangan," jar Allah Ta'ala. Nah, mending kita tawakal kepada orang nang ahlinya, mending kita curhatnya, mengeluhnya kepada orang nang memang harat. Dan ketika kita mengeluh kepada Allah, kita baadu-adu lawan Allah, artinya kita handak minta mudahakan urusan kita. Itu beda kena lah. Kita nih mengeluh, arti mengeluh tuh bukan kita kada ridha lawan apa nang ditakdirakan sidin. Bukan, kita mengeluh lawan Allah itu menyatakan bahwa kita ini kada kawa baapa-apa. Nang kawa baapa-apa tu pian aja, ya Allah. Kalau kita mengadu kepada manusia, itu artinya kita kada ridha lawan takdir Allah. Dan manusia nang kita baadu tadi, nang kita curhat tadi, inya kada kawa maapa-apai jua. Paling kena kita minta nasihat boleh. Palingnya memberi nasihat, "Guru, ulun minta nasihat pian ini, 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 ini. Ulun perlu ini, ini, ini. Handak jatuh tempo sudah, handak bayar kreditan sandal," misalnya. Jadi jar guru, "Apa maksud?" Nah, apa maksud? Minta bayarakan kah? Coba kita baadunya lawan Allah. Maka Allah akan julungi jalan keluarnya. Nggih. Ulun tu rumah tahfiz, mbak maambil perumahan dua, sebuting segen tahfiz, sebuting segen pribadi. Hah? Lalu ada sewaktu-waktu kada kawa bayar, guru ai, kada kawa bayar. Berapa tahun sudah nah, sekali nang dasar genting lalu. Abah mama ulun masih hidup, ulun nelpon mama abah kah? Kada. Nelpon abah mama menambah pikiran sidin narai. Nelpon mintuha kada wani. Ya kah? Nelpon kawan, ya kawan perlu duit jua. Nelpon patuhan lawan urang sugih, rasa kada memuha. Turun ai pada rumah. Sebelum turun pada rumah, melihat, apa namanya, tabungan anak. Handak bayar rumah nih. Melihat tabungan anak, nah, handak memacah sudah. Sigin bayar nih. Dalam hati kena ulun anu an abah gantii nak ai. Handak memacah tabayang muhanya pian. Tabayang muhanya, inya nang menabung 100 ribu tabungnya. Bila umpat ulun ceramah, tahu suah lah ulun bawa sini lah. Kada suah rasanya lah. Ini sekolah tahfiz pang sudah. Anu, bila umpat ulun ceramah ada nang menjulungi duit. Nang itu anu ditabungnya. Apa namanya? Tabayang muhanya tuh nah. Kada jadi ulun. Turun pada rumah, nah, baadu ja lawan Allah Ta'ala. Ya Rabbi salli, sambil bersalawat, ya Rabbi salli ala Muhammad, waftah minal khairi kulla mughlaq, ya Rabbi salli ala Muhammad, waftah minal khairi kulla mughlaq. Baca aja, kada tahu handak ke mana, kada tahu. Cuman muha kada, muha kada minta nang minta supaya dibari urang duit, kada, muha-muha berseri, muha model kaya beduit tuh nah modelnya. Nah, sakalinya pian, alhamdulillah. Kada sampai siang ada sudah duitnya. Apa, maambil motor kah? Kada. Ada jalannya. Asal kita baadu kepada Allah. Innama asyku wa bathi wa huzni ilallah. Innama asyku bathi wa huzni ilallah. Aku baadu-adu hanya kepada Allah. Kesedihanku, kepahitan hidupku, kesedihanku, masalahku, problemku, baadunya kepada Allah aja. Jangan baadu ke lain, jangan. Apalagi bayan nang di WA aja, di status, bah, kadada faedahnya sama sekali. Mending sembahyang duha sujud terakhir baadu kita. Mending kita sembahyang tahajud sujud terakhir baadu kita. Ya Allah, ulun nah handak banar baisi rumah, kada baisi rumah. Baadu ja. Ada tu kena jalannya. Mudahan kawa maamalakan lah. Jadi sadikit-dikit jangan bukah lawan manusia. Jangan bukah lawan kuitan, jangan bukah lawan anak, jangan bukah lawan mintuha, bukah lawan kawan, bukah lawan patuhan nang sugih pejabat, dusa melapahi. Mending kita baadu-adunya kepada Allah, karena ketika kita baadunya kepada Allah, berarti kita sudah menyatakan bahwa kita adalah orang nang kada kawa baapa-apa dan sudah memuji Allah nang maha kuasa atas segala sesuatu. Setumat, nyaman, gampang. Kalau Allah menghendaki, apa aja pasti akan terjadi. Nggih, mudahan kawa maamalakan lah. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Jadi kita di hidup ni jangan tapi banyak mengeluh, Bapak Ibu sekalian. Kenapa? Karena ketika kita banyak mengeluh, kada bertambah apa-apa kecuali kegelisahan. Jadi Bapak Ibu, ketika kita ini ada masalah hidup, ada problem, perlunya kita ilmu, perlunya kita dengan ilmu tuh nah. Jadi ada problem, ada masalah, jangan dikit-dikit mengeluh, dikit-dikit baadu-adu. Bah ja, bos ni kada paham lalu. Nah, kada usah. Bah ada ja. Apa nih, anu, keluarga jure sugih tapi engken ja, kada paham lalu, aku garing kadada mailangi, aku garing kadada manjulungi duit. Kada usah banyak mengeluh, akan membawa kepada kegelisahan. Tapi kalau kita mengeluhnya atau baadu-adunya kepada Allah, arti mengeluh kepada Allah tu artinya lah bukan kita kada ridha lawan takdir sidin. Kita mengeluh kepada Allah itu sama dengannya adalah kita mengaku bahwa kita kada kawa baapa-apa dan kita mengakui dan memuji bahwa Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Nggih. Selama kita hidup di dunia, pasti kita akan mendapatkan yang namanya ujian atau musibah. Jadi jangan banyak mengeluh seakan-akan kita orang nang paling melarat. Karena di balik semua musibah kita, ada orang nang lebih sakit pada kita. Kita ini dapat musibah, dapat ujian, jangan banyak mengeluh model seakan-akan kita orang nang paling kada nyaman. Selama kita hidup di dunia, pasti akan mendapatkan ujian atau musibah. Pian nih selama hidup, kita nih lah selama hidup, pastilah pian sehat terus. Adakah di sini nang kada suah garing? Adakah di sini nang kada suah garing? Mun ada nang kada suah garing, anu, kayaknya tes DNA pang. Kalau tang pina katurunan buhan Firaun. Jangan himung mun sehat terus. Jangan himung, tapi jangan jua berkecil hati ketika kita garing tarus. Selama kita hidup di dunia, pasti ada ujian yang akan kita dapatkan. Nah, namanya aja dunia, ad-dunya darul balwa. Dunia itu negerinya atau tempatnya bala musibah. Jadi mun selama kita hidup di dunia, dapat musibah, dapat ujian dalam hati kita, cara kita berpikir apa? Ujar kita, di selain aku nih, ada lagi nang lebih berat pada aku, apa, mendapatkan ujian. Ketika misalnya beisi anak lima, seikung pina mucil, keempatnya normal aja. Tapi kenapa nang si bungsu ngini pina ngalih banar diatur, misal? Atau nang panuhanya ni ngalih banar diatur, misal. Nang ampat ni, apa, nang normal aja, nang seikung ni pina mucil banar. Hah? Supaya ringan pikiran kita, ujar kita, aku hidup di dunia, wajar aja ada ujian. Dan selain aku, pasti ada jua nang lebih berat pada aku. Mungkin di luar sana ada orang baisi anak lima, kali limanya mucil. Nah, seorang untung jua seikung haja. Jadi kita dapat musibah, dapat ujian tuh jangan suka mengeluh, modelnya seakan-akan kita nih orang nang paling melarat, paling sakit. Jangan. Karena yang demikian tidak mewarisi kebahagiaan. Udah diberikan ujian, nah ini aja kita tanda kasih, tanda cinta Allah kepada aku. Udah, aku terima aja. Nah, ini nang sip nih. Santai aja. Nggih. Ini kita nih hidup ini mun handak bahagia. Satu, jangan tapi banyak mengeluh. Misalnya begawi di pabrik anu, begawi di kantor anu. Selama kita dapat gaji di pabrik anu, selama kita dapat gaji di kantor anu, atau kita mengajar di pesantren, di pondok, di sekolahan anu, jangan kita banyak mengeluh dengan buruknya, apa namanya, perhatian dari orang nang atasan kita. Kada usah. Kada usah. Mun handak bahagia, jangan banyak mengeluh. Satu. Nang kedua, jangan terlalu banyak khawatir. Jangan khawatir secara berlebihan. Aku nih gaji misalnya sebulan 5 juta misalnya. Misal. Amun aku tuha kayapa yu? Kayapa maongkosi anakku? Kayapa kena biniku nungkar apa nang skincare? Kayapa yu anakku kena sekolah? Kayapa yu anakku kena kawin? Kayapa yu, kayapa yu, kayapa yu? Kada usah dipikirakan kaina tuh. Seorang nih, isuk nih namunnya hidup lagi. Bujurlah. Inggih. Tuh kawan ulun tuh. Hari Senin tadi meninggal. Nah, ulun kisahkan minggu tadi. Meninggal hari Senin tadi. Hah? Sidin beolah status, "Yo, siapa nah handak umrah lawan aku?" Hah? Siap, tahu-tahunya bulik bedahulu nyaman sidin. Alhamdulillah, orangnya luar biasa, hafal Quran. Dakwah ke mana-mana, jadi imam. Luar biasa orang, kebaikan luar biasa. Dan ulun yakin sidin adalah orang nang baik. Maksud ulun sini, pelajarannya adalah kita menghayal ke ujung, wah, lawas. Wah, kayapa yu? Ni bahaji cagar, dananya cagar dinaikakan. Kada usah mikiran itu. Amunnya dinaikakan jua ada aja rezekinya. Seorang ni mun isuk gin mun belum tentu hidup lagi. Kada usah khawatir secara berlebihan supaya hidup kita ini nyaman. Nang bujang misalnya, nang bujang-bujang ni, kayapa biniku kena yu? Patuh jua lah lawan aku, maka kada usah jauh memikirkan itu. Santai aja hidup. Kewajiban dilaksanaakan, nang sunat sebanyak-banyaknya kita gawi, nang haram kita hindari, hidup sewajarnya. Ilmu kita kaji, dan lain sebagainya. Udah, nyaman nam hidup. Makan misalnya sawancuh dua wancuh, iwaknya iwak karing talang misalnya, bacacapan lombok lah lima biji, asam kamal, bah, imbahnya berokok pulang. Udah nyaman sudah itu, kada usah mikirakan. Kayapa, akur ja kah? Mudahan kawa maamalakan lah. Udah, mun handak bahagia, jangan banyak mengeluh, jangan khawatir berlebihan. Santai ja, santai ja. Nggih. Ada masalah, anak nang kaya ini, bini nang kaya ini, ya udah, udah. Inya anak tu kada apa-apa jua. Inya bakti alhamdulillah, kada bakti ya inya jua risikonya. Bini, inya bakti alhamdulillah, kada bakti ya inya jua risikonya. Kita sekedar memadahi aja. Kita padahi, anak maasi, alhamdulillah, kada maasi, ya kada apa-apa jua. Bini dipadahi maasi, alhamdulillah, kada maasi, iya kada apa-apa jua. Santai, bro. Oh, tu bahasa gaul, guru ai. Santai, bro. Urang kada hormat lawan kita, ya kada apa-apa jua. Urang cuek lawan kita, ya kada apa-apa jua. Ya aku makan ya kanyang jua, biar inya marangut sarangut-rangutnya, kada apa-apa. Ya kanyang aja aku makan. Itu tah. Kadang ilmu cuek tu harus dikaji jua lah. Jangan tapi bapikiran. Ini bapikiran tu nang bapanyakit. Urang tuh bapikiran kena minum gula, ah, musia kena diabetes, musia ini, musia ini. Lawan urang nang plong aja, ada teh minum, ada kopi minum. Tapi pangnya bausaha jua, olahraganya ada jua, cuman kada bapikiran, malah jauh sehat nang ini nah, nang kada tapi bapikiran ini. Anu, ada jamaah di Sabilal tu. Urang luar biasa. Anu, muha tu muha anum padahal tuha. Inggih. Lakian. Amun binian kan rajin pakai skincare, pakai apa, pupur kan wajar kelihatan anum nih. Lakian mula bepupur. Cerah. Muha tu cerah. Imbah subuh taimbai lawan ulun sidin. Tangguhi nah sidin umurku berapa nah. Langsung ke itu. Jar ulun, anu, 45 atau 55. Kada, jar sidin. Umurku 75 lebih, sidin. Oh, kenapa, Paman? Wah, ulun ini kan katuju nang mengorek-ngorek urang tuh, katuju ulun. Jadi pian bila bapandir ulun hati-hati lah. Tabongkar rahasia pian. Tapi nang baiknya aja pang. Apa rahasianya? Ah, pancing. Akhirnya apa jar sidin? Aku nih, sidin, alhamdulillah, urang salah lawan aku, aku maapakan. Ada masalah, ya kada kupikirakan, sidin. Kupikirakan, jar sidin, masalah tuh, ya kaya itu jua. Nih ibu-ibu nih di rumah, ibu-ibu nih di rumah bapikiran, mah rumahku di ini saat ini misalnya di rumahku nih sabak, kaya apa yu, sabak nah, aku bulik kena kada nyaman kena. Kada usah dipikirakan, Bu ai. Pian bulik, bulik sabak ya sabak ai. Pian memikirakan wahini ya kada simpun jua di situ. Ya kah? Masuk aja kah? Ya kah, tah? Pian bejualan, bebisnis, lalu camuh, rugi sana, rugi sini. Pian pikirakan sampai tabawa guring, sampai tabawa mimpi. Bapikiran, ya Allah, makan kada tapi gancang lagi, tunggal suapan aja makan. Inggih. Kada anu lagi, kada selera lagi. Eh, baapa itu namanya? Anu, maaf nih, mun boleh bakata kasar, bungul. Nah, itu dah. Baapa maanu diri? Mending kita nah pikirakan, aku nih betakwa kah, kaya apa nih, kewajiban dilaksanakan kah, nang haram tegawi kah, atau itu aja nih pikirakan. Ada masalah itu kada usah, santai aja, santai aja. Inggih, makanya kawan-kawan tuh di antaranya ada nang kada hakun be-check up. Check up kah namanya, nang periksa. Kanapa, jar ulun? Soalnya jamunnya aku check up, anu, bepikiran ada nang diarit. Itu kan cara inya bepikir, amun kita nang sepalih kan check up tuh supaya kawa bahati-hati. Oh, gula pina tinggi, hati-hati. Ya kalo, tah? Oh, kolesterol tinggi, hati-hati, apa nang maulah kolesterol naik dan lain sebagainya. Tapi nang kawan tadi kada handaknya. Kanapa? Supaya kada bapikiran. Bujur jua pulang. Santai aja. Inggih. Santai aja. Nah, setelah, jadi mun handak bahagia apa tadi? Dua tadi, jangan banyak mengeluh, jangan khawatir berlebihan. Apa tadi? Amma syikayatu ilan nas fahiya min alamati adamir ridha biqismatillahi ta'ala. Kama ruwiya an Abdullah bin Mas'ud qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ala uallimukumul kalimatil lati takallama biha Musa alaihi salam hina jawazal bahra bi Bani Israil. Ujar Rasulullah betakun lawan para sahabat, handak ke sini aku lajari ikam doa nang mana dibaca oleh Nabi Musa alaihissalam ketika melewati laut. Kan dikepung oleh Fir'aun dan bala tentaranya. Tagapit atau dikepung. Tu laut di belakang buhan Fir'aun. Kada kawa nih bekunyung, asa kada mungkin laut. Jaka sungai Kelayan kawa aja. Bekunyung-kunyung nih laut. Nah, apa nang dibaca oleh Nabi Musa alaihissalam? Ujar sahabat nih, faqulna bala ya Rasulullah, inggih, handak kami pian lajari kami doa Nabi Musa alaihissalam. Lalu ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala, qulu, katakan oleh kalian, baca oleh kalian, Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Katakan oleh kalian, baca oleh kalian tadi bacaannya. Allahumma, jaka kita artikan, ya Allah, lakal hamdu, segala puji bagi pian, wa ilaikal mushtaka, kepada pian aja tempat baadu. Kami baadu-adu lawan pian aja gin, kada lawan nang lain, karena lawan nang lain kada kawa maapa-apa jua. Wa antal musta'an, pian aja nang dipintai pertolongan. Nah, di sini artinya mengaku bahwa, ya Allah, jaka bahasa kita tuh, ulun ni kada kawa baapa-apa, lawan pian aja minta tolong. Ya Allah, ulun kada kawa baapa-apa, ulun baadunya lawan pian aja gin. Ditambah pulang, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kami nih la haula wala quwwata, kada daya dan kadada upaya kecuali dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika kita baadu-adunya kepada Allah, ketika kita mengeluhnya kepada Allah, maka itu berarti kita meminta kepada Allah. Jaka bahasa Banjarnya tuh, ya Allah, Jakanya misalnya perlu duit, handak nungkar apa ya, Guru? Handak nungkar rumah misalnya lah. Misal, "Ya Allah, ulun kada tapi baduit. Paham ja tu pian." Nah, "Ulun, ya Allah, handak nungkar rumah, tapi duitnya kada cukup, ya Allah, paham ja tu pian." Bah, pian, mun marayunya kaya itu luar biasa. Sujud terakhir pulang di dalam tahajud kita, insya Allah, Allah akan kabulkan doa kita. Itu. Oke. Qala al-A'mash, ujar A'mash, "Fama taraktuhunna mundhu sami'tuhunna min Syaqiq al-Asadi al-Kufi." Ujar A'mash, "Semenjak aku mendangar doa itu, bacaan itu tadi, aku," ujar A'mash, "kada lagi meninggalkan doa tersebut." Kenapa? Karena ini maknanya luar biasa. Pelajaran yang bisa kita ambil di sini adalah ketika kita ada keperluan, ketika kita ada permintaan, ketika ada kesempitan, baadunya lawan Allah ja gin, jangan baadu lawan manusia. Karena ketika baadu lawan Allah, mengeluh kepada Allah, itu beda kena lawan kita mengeluh kepada manusia. Karena artinya beda kena. Hah? Kalau kita mengeluhnya kepada Allah itu min jumlatid doa, artinya kita berdoa kepada Allah, bukan kita kada meridai dengan takdir Allah, bukan, tapi kita baadu-adu. Jaka ibarat kakanakan tuh sedikit-sedikit mama, dikit-dikit mama, dikit-dikit abah, dikit-dikit abah. Kenapa? Karena kakanak tuh inya bagantung lawan abah mamanya. Inya patuh banar lawan abah mamanya, lawan nang lainnya kada mangiau. Paman kada, pasti nang badahulu abah mamanya. Pasti lawan abah mamanya. Nah, kaya itu jua kita. Dikit-dikit ya Allah, dikit-dikit ya Allah, dikit-dikit ya Allah. Di sinilah letak ridhonya Allah. Kenapa? Karena kita duduknya di hamba. Ayu ja, banyaki minta kepada Allah. Semakin banyak minta kita kepada Allah, semakin himung Allah lawan kita. Sebaliknya, semakin kita kada tahu-tahu lawan Allah, padahal keperluan banyak banar, tapi kada minta lawan Allah, maka Allah muar kepada seseorang nang bersifat seperti ini. Sekalipun hal yang kecil, sekalipun hal yang kecil, apalagi ganal, jangan bukah kepada selain Allah, bukahlah kita kepada Allah. Bangun tangah malam, tahajud, sujud akhir. Sumbahyang duha, sujud akhir. Kita minta kepada Allah apa keperluan kita, apa kesempitan kita, kita adukan kepada Allah. Bukti kita adalah kada mampu, bukti kita ini adalah hamba Allah yang sangat bergantung. Mudah-mudahan apa yang disampaikan pada malam hari ini mudah-mudahan bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari, dan mudah-mudahan berkat kita hadir pada ta'lim ini, berkat kita berkumpul di masjid yang mulia ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa kita, Allah mengampuni segala dosa kedua orang tua kita, dan mudah-mudahan Allah mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita rezeki yang halal, yang luas, yang berkah, dan mudah-mudahan kita berataan panjang umur di dalam taat kepada Allah, mutaba'ah kepada Rasulillah, dan dalam keadaan sehat wal afiah, dan mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin, ya rabbal alamin.